Вӧсна мый быдӧнлысь бырліс эськӧ гаж, бырліс эськӧ гаж. Ой-я да ой-я. Мыйла мусамӧн Коми муыс, джуджыд пармаыс, Сыктыв юыс? Гашкӧ, сы вӧсна, мый тан чужи, муӧс ыдждӧдла, кыдзи кужа. Тадзи шуис Владимир Тимин. Пыдди пуктана Коми войтыр да Коми муын олысьяс. «Коми войтыр» регионъяскостса ӧтйӧза ӧтмунӧм да Сыктывкарса коми культура шӧрин став сьӧлӧмсянь пӧся чолӧмалӧ ставнытӧ воан кыпыд гажӧн, республикалы 95 во тырӧмӧн. Ылӧдз кыпалӧ Коми мулӧн сӧстӧм горыс. Ставнысӧ шемӧсмӧдӧ миян республикалӧн некодкӧд ӧткодявны позьтӧм история да культура. Водзӧ сӧвмы да дзоридзав, чужан му! Желаем процветания и дальнейшего развития нашей Коми земле, добра и взаимопонимания всем жителям Республики Коми. Чужан лунӧн, дона республика!